Abɔlu, abɔnyi, abɔsísɛ. Oo gblégédé mɔ jɛ fɛ tomɛ kanɔ gbomɛ kú yló kpékpé jlé kpé sú azinzɔnnɔ mlɔ ko ná ké. Sakété lɛ́ vodún ɔ́ lɔ̌ mi la. O mǐ wǒ mlá zǎn kúkú kikɛ e ɖo aglin mlɔ kɛ mlɔ bɔ nyí. Ahɔ̌nmlɔnɔ kɛ́n oto gbagba didi. Nǔkúkúmlɔnɔ tɔxwé jɔgbemlɔ zun avǐzun sɛ́gbó mɛ ɖó blɔ mɔ winnyá. O gblǎn fɛ́nú awo lɛ́ɛ. Mǐ xo mlá jǐ dǒ mɔ aga 7 dó 7. O mǐ ɔ́ jiji syɛ́n nɔ cí, mǐ byɔ́ fífá. Fífá mǐ byɔ́ ɖo gbɛ lɔ blěbǔ jí, súnnu, nyɔ̌nu, yɔkpɔ́vú, mɛxó, mǐ byɔ́ fífá. Ɖó togán to lɔ nu jí, mɛ azɔnzán jí, mɛ xwlé kpɔ́n ɖé kpékpé mɛ. Awǔfɛ́ sa nkɔkɔ ɖé kpé ɖé mɛ ɖé te, mǐ byɔ́ fífá. Ɖɔ fífá ní jɛ te ɖó aɖusí kpó amyɔ kpó jí. Mǐ sú ahan ɖ'ayǐ, ɖɔ ahan jɛ kɔ́ mì ɖó tɛnmɛ, tɛnmɛ ɖagbe, akwɛ́ tɛnmɛ, jijɔ tɛnmɛ, asiki gbɛjítɔ́ sín tɛnmɛ wɛ ná mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn. To lɔ ná fá, ahwan ɖé ma ná byɔ́ to lɔ mɛ, awútu nylakan, gbɛ ná bɛ́ sɛ. Eye e ma gɔ́ é ma ná byɔ́ agban mɛ. Mǐ byɔ́ jijɔ azǎnga gbɛga. Afɔ́nnu hwezizɛ hweyixɔ hu zɛ kpɔ́n adonɔ. O gblégédé mɔ jɛ fɛ tomɛ kanɔ gbomɛ kú yló. Kpékpé jlé kpé sú azinzɔnnɔ mlɔ ko ná ké. Sakété lɛ́ vodún. Gblǎn mɛ jlɔ́ mɛ. Alǎn dó amlɔ sí ma dɔ́. Alǎn dó amlɔ sí togbɛ. Akutan agban ní. É ɖu alǒnɔ tún ja. Gédégédé mú yě. Mǐ xo nǔ mlá mi. Mǐ jɛ abɔ ɖó afɔ́nnu hwezizɛ hweyixɔ, ohu, zɛkpɔ́n, aga 7 dó 7 nyɔ́ gosú ɛnɛ lɛ́ɛ. O gblégédé mɔ jɛ fɛ tomɛ kanɔ gbomɛ kú yló kpékpé jlé kpé sú azinzɔnnɔ mlɔ ko ná ké. O sakété lɛ́ vodún, o lɔ̌ mi la. O mǐ wǒ mlá zǎn kúkú kikɛ e ɖo aglin mlɔ kɛ mlɔ bɔ nyí. Ahɔ̌nmlɔnɔ kɛ́n ná oto nɛ́. Gbagba didi nǔkúkúmlɔnɔ tɔxwé jɔgbemlɔ zun avǐzun sɛ́gbó mɛ ɖó blɔ mɔ winnyá. O gblǎn fɛ́nú awo lɛ́ɛ, mǐ wǒ mlá jǐ dǒ mú aga 7 dó 7 zǎn kúkú ma kpɔ́ do ma kɔn ma kpɔ́. Angɛ́li gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpɔ́ mǐ xo nǔ mlá. Mǐ xo mlá hǔnsú tɛfin xɛ hǔn ta nyí agun ní gǎnvɔ́ hwezé hǔntɔn ajlánkú adǎnkɔn daglegbɔntɔ́ lɛ́ɛ tolílí tokito lɛ́ɛ gba to ayéza. Tó o mǐ jɛ abɔ nú mɛ kpó kpátákpátá. O ka jɛ abɔ nú azǎn jɛ gbe, odu e bɛ́ xwe, odu e bɛ́ sun e. Mǐ jɛ abɔ nú mɛ kpó, odu e ɖó azǎn gbe tɔn, odu e ɖó sɛ mɛ mǐ te. Odu e ɖó azɔ̌n bó ná fó e, mǐ jɛ abɔ nú mɛ kpó kpátákpátá, huntɔ́ hunnɔ lɛ́ɛ, agasakpó kpó tɔ kpó magɛto ajlá huntɔ́ lé hun, sɛ́tɔ hun alada hun agasatɔ awɔhɛto wěyatɔ, mǐ ylɔ́ mɛ kpó. Mǐ ylɔ́ mǐ tó akplɔ́gán gɛ̌n agbodozun mɛ. Mǐ ylɔ́ aladaxɔ́lú, mǐ ylɔ́ yovógán, mǐ ylɔ́ mɛ kpó ayǐnɔkúlɔ́n acɛfɔ́n hwɛn jí. Mǐ ylɔ́ mɛ kpó ata, axɔ́lú gǎnyɛgɔ vǐgá, axɔ́lú jagajigi, mǐ ylɔ́ mɛ kpó kpó ata, ajláxɔ́lú mǐ ylɔ́ mi. Mǐ ylɔ́ tɔklúnɔ, mǐ flín sɔ, mǐ ylɔ́ mɛ kpó ata, sún agblǎngǎndan, mǐ ylɔ́ mɛ kpó. Ná mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé, mǐ ylɔ́ tí agban ní kondódo gběnyázɛn, mǐ ylɔ́ mɛ kpó kpátákpátá, hunnɔ hwezé, mǐ ylɔ́ mɛ kpó. Afɔ ní wá kpé dó xó lɔ́ go. Ayǐ nɔ zǒgbó sílígbó vɛ̌ osó avǐtín zǎzá ozo aná wlawla. Kɔ́sú gbotrógbó mǐ ylɔ́ mɛ kpó. Sɛ́lɛ́ jɛgán vodún akpámbɔ mǐ ylɔ́ mɛ kpó, ná mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé, mɛ kpó ní fá lɔ bó yi kan. Bó ka jɛ abɔ ɖó así agɛgblɔ́n gɛgɛ ya tɔn avɔ nɔ bló ya ló. Gédégédé mú yé mǐ ylɔ́ mi. Lɛ̌gbakantɔ́, okplɛkantɔ́, mɛkpɔ́nnúmɛkpɔ́ntɔ́, alɔkpámɛkantɔ́, wǒlí nkɔkɔ nǔmɔtɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ nyí azɔ̌jáwatɔ́. È to ayǐ bǐ jí lɛ́ɛ bǐ wɛ mǐ jɛ abɔ nú, bɔ mɛ kpó ní fá égbé tɔn sɛ lɔ́ mɛ tɔn bó yi kan, ná dǒ e ná gba ká gbagɔ awɔ̌ tɔn ná jɛ. Mǐ ka ylɔ́ tlɔ́n mɛgán bá anglé sakla kɔnfó nǎ ná blé wá gewi asoko sálè. Mǐ ylɔ́ mɛ kpó, bó ylɔ́ hunnɔgán ce jí, awegɔ́ dɛfɔ jí. Mǐ ylɔ́ mi bó ylɔ́ pápá jlǎ ɖó ayi ɖó azǎn, azǎn syɛ́n. Mǐ ylɔ́ mɛ kpó kpátákpátá, mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Huntɔn jɔsú mǐ ylɔ́ mi. Hunnɔ xóxó lɛ́ɛ mǐ ylɔ́ mɛ kpó ayǐ jí, mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé. Mɛ kpó ní fá lɔ bó yi kan. Odu e ná gba ká bó gbagɔ awɔ̌ tɔn ná jɛ. Mǐ ka ylɔ́ Saint Michel, Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Charmaine, Saint Sacrement, Yǎ Mati, Yǎ Kudu, Yǎ Salama, Nabi Muhammad lɛ́ɛ. Mǐ ylɔ́ mɛ kpó anɔ wíwɛ́ Malia, mǐ ylɔ́ mɛ kpó, mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé dó xó lɔ́ go. Ná mɛ kpó ní fá lɔ bó yi kan. Vlekété acú anɔ. Mǐ ylɔ́ malɛxɔ́lú lɛ́ɛ kpó, mɛ kpó sín afɔ ní wá kpé, mǐ ní fá lɔ bó yi kan. Ná dǒ e ná gba ká bó gbagɔ awɔ̌ tɔn ná jɛ. Odu e ná jɛ te to sɛ e mɛ, bɔ súnnu tɔn égbé ná mɔ dín, nyɔ̌nu tɔn égbé ná mɔ dín, afa ɖagbe ná wá, bɔ kɛkɛ́lɔnzétɔ́ zé, mɔ̌tlɔnzétɔ́ zé, yě ná yi clé bó gɔ́ cléɖéɖé. Mɛ azɔnzán jí azɔ̌ ná gbɔ, mɛ gǎn wɛ ayɔ̌gbɛ ná ɖe gǎn sún afɔ. Odǔ e jí mi ná nɔ bɔ to lɔ ná fá, bɔ Benɛ́ɛ to lɔ ná fá, togán to lɔ ná nɔ jijɔ o, azɔ̌watɔ́ to lɔ ná nɔ jijɔ o, azɔ̌ e mɔ̌ tín vǐ lɛ́ɛ ɖésú ná nɔ jijɔ o, mɛ kpínkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ kpó ná nɔ jijɔ o, ká kpó gǒ kpó àlàáfíà ná jɛ te. Dǔ tɛ́ jɛ mǐ nɔ, bɔ yi nyɔ́ bɔ gigɔ nyɔ́, bɔ ká nɔ ká tɛnmɛ, agbǎn nɔ agbǎn tɛnmɛ, go nɔ go tɛnmɛ. Égbé ɖě ba nyí azǎn 14tɔ́, osun 3tɔ́, oxwe 2022tɔ́, ɖě jɛ ɖo atɛzán jí, odǔ tɛ́ jɛ mǐ nɔ to sɛ mɛ, dǔ tɛ́ jɛ mǐ nɔ bló zán sɛ lɔ, bɔ sɛ lɔ nyí sɛ ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ yi nyɔ́ bɔ gigɔ nyɔ́, dǔ tɛ́ jɛ mǐ nɔ. Yě bló mɛ wó kɔmɛ wó ví amɔ, abɔlú, abɔyi, abɔsísɛ. Mɛxó e mi ylɔ́ lɛ́ɛ, mǐ gɔ sin yí ná mi. Ɖɔ fífá ná jɛ te. Ayǐjá ná mǐ mɛ kpó tɔn. Mɛ togódo mɛ fí ɖé fí ɖé. Fífá jɛ te angá ɖé mi ylɔ́ lɛ́ɛ. Yě bló ylɔ́ mɛ wó tata. Mǐ gɔ sin yí ná mi bó gɔ ahan sɔ́ ná mi. Bɔle, o gblégédé mɔ̌ jɛ fɛtɔn mɛ, a nǎ dó amlɔ sí ma dó afɔ́n afɔ́n dó xó lɔ jí a? Bó ka lɛ́ dè, bó lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè, lɛ́ dè. Bó kpɔ́n nukɔn, bó kpɔ́n gǒdo, bó kpɔ́n aɖusí, bó kpɔ́n amyɔ, bó gɔ́ lɛ́ dè. Ajlǎnkú gbégídí tɔn afɔ gbejí gbe lɔ ná kú. É gbɛ́ dó hɛlɔhɛ ná su gbé, é gbɛ́ dó hwelɔhwe ná su gbɔ́, é gbɛ́ gbɛtɔ́ ná su fá jan. Ago ago fɛ tomɛ, kpɛ́ sɛ́, kpɛ́ ta, kpɛ́ mɛjɔmɛ, awǒ lɛ́ɛ. Dódó bɔlɛ to fɛ fɛ tomɛ nyɔ́. Dódódó. Afɔ́n ɖo hwezizɛ, hweyixɔ, ohu, zɛ̌kpɔ́n, agǎcɛ́n, docɛ́n, bó jó ta ná, bó jó afɔ ná, bó ka lɛ́ dó wlɔ́ kákáká bó tún afɔ ɛ jí. A nǎ dó amlɔ sí ma dó, a nǎ dó amlɔ sí nɔ gbe, afɔ́n afɔ́n dó wlɔ́ jí. Ago ago, bɔle. O gblán fɛnɔ, gedegede mu ye, agbǎ lɔ fɔ́n ná sɔ́ zun mɛ. Kísɛ́ kpo vɛ̌ mlɔ kpo wunu ɔ́, adǎn mlɔ gbɔgbla vodún ahwanjɔ nɔ ɔ́ mɛ. Kpɛ́ sɛ́, kpɛ́ ta, kpɛ́ mɛjɔmɛ, awǒ lɛ́ɛ, dódó bɔlɛ to fɛ. Kinkantɔ́ e nɔ kan lɛ́ɛ yě wá jɛ jí bó yí kan. Dódódó, dódódó. Afɔ́n ɖo hwezizɛ hwlɔn ta wǒ zɛ̌kpɔ́n dɔ̌n gosú lɛ́ɛ, bó jó ta ná, bó jó afɔ ná, bó lɛ́ dó ká bó sɔ́ gɔ afɔ tɔn jí, bó fɔ́n, bɔ ɖagbe jɛ te. Dódódó, yɛ mɛ ka ní cɛ wlɛ. Mǐ mɔ gǔdáflígbe. Mǐ mɔ gǔdáflígbe. Gǔdáflígbe é ná yí afɔ́n ɖó cɔ́ mì. É nɛ́ hwemɛ ɖó cɔ́ mì, é nɛ́ gbadanu ɖó cɔ́ mì. Mǐ ka wá bó wá mɔ gǔdáflígbe. É ɖɔ gǔ mlɔ te bɔ nɔví ɛ gbe nɔ jɛ gan mɛ. Ogǔ ná ɖe mǐ mɛ kpó sɔ́n gan mɛ, ná ɖe mǐ sɔ́n kú gan mɛ, dǎ gan mɛ, fo gan mɛ, azɔn gan mɛ, xwlékpɔ́n gan mɛ, nylǎdó gan mɛ, awǔtu sín gan nylakan mɛ, xóxónɔ tɔn hwlɔn tɔn akóbá alǎbá, mamɔɖu mamɔnu, awǔfiɛ́sá gbɛmɛ tɔn lɛ́ɛ, gǔdáflígbe ná ɖe mǐ mɛ kpó sɔ́n ahwan nylakan énɛ́ lɛ́ɛ kpó kpátákpátá mɛ. Mǐ ka wá sɛ ɔ́ mɛ bó wá mɔ gǔdáflígbe. É ɖɔ nǔnámɛtɔ́ wɛ ahannɔ nyɛ fún ná, ahannɔ mlɔ nyɛ fún ná gǔ é nɔ. Yě ɖɔ yě ní xɔ gǐdáli, awɛ xɔ klán bó bɛ́ kɔn dó ayǒ klán atɔn jí, ɖɔ émí xɔ gǐdáli ɛ yó. Ofá ɖɔ yě ní ná nǔ mɛ ɖó mɔ kpaxotɔ́. É ɖɔ nǔnámɛtɔ́ wɛ ahannɔ nyɛ fún ná, ahannɔ mlɔ nyɛ fún ná gǔ é nɔ. É ɖɔ adɔwɛ́nnɔ ní kpɔ́n adɔwɛ́n ɖó wa to sɛ lɔ mɛ bó ná nǔ mɛ. Mɛ e to ní ná lɛ́ɛ sú, nɛ́ mɛ lɔ ma tɛ nyɔ́ sɛ́ tɔn ná nyɔ́ bó ná wa ɖagbe ná mɛ. Nǔnámɛ mǐtɔn e nɔ ɖe mɛ sɔ́n gǎnxwé, nǔnámɛ mǐtɔn e nɔ ɖe mɛ sɔ́n awǔfiɛ́sá mɛ, nǔnámɛ mǐtɔn e sɔ́ nɔ ɖe mɛ sɔ́n xwlékpɔ́n mɛ, dǎkpó fokpó mɛ. Étɛ́ fá ka ɖiɖɔ ɖó to mɔ̌ ɖɔ ná mǐ to sɛ lɔ mɛ? Ofá ɖiɖɔ ná mǐ ɖɔ mɛ ɖé nǔɖé kpékpé to te ná, bɔ é yɛ wɔ sú wá yí adɔwɛ́n ɖó gɔ́ ná, bó ma ɖe kwɛ́ tɔn bó ɖó ba yí. Nǔ énɛ́ ná to nǔ wa dó ná vɛ̌ sín ɖɔ azě ɖé tukla dó émí, acé hwenu e è ɖɔ wɔ sú ma ɖe tɔn bó ba yí. É ɖɔ ɖe è nɔ ɖe sú é go, bɔ é ɖó nɔ jɛ é jí, sán è nɔ sán, bɔ é ɖó nɔ tlɔ́n. Nɛ́ akwɛ́ ta sí ɔ́, a bɛ́ ɖó nǔ mɛ bó fyɔ́n vɛ̌go ná, bɔ é ma tɔ́n bó é mɔ jɛhɔn, bɔ mɛ lɛ́ɛ vo sɔ́ zán bó sɔ́ ɖó gbɔn fí ɖěvo, bó sɔ́ ɖó amɔ yɛ. É ná to flɛ́n bó ná to nǔ wa dó we é ma nyɔ́. É ɖɔ nǎ wɛ è nɔ ná nǔ mɛ. Nɛ́ yɛ mɛ ɖé tín bɔ mɛ lɛ́ɛ vo tɔn ján yɛ è nɔ ɖu, mɛ lɛ́ɛ vo tɔn ján mɛ sín agban mɛ ján yɛ è nɔ kpɔ́n, yɛ mɔ ka nɔ ɖe tɔ́n, é ma wa ɖagbe ná mǐ to sɛ lɔ mɛ. Nɛ́ mɛ ɖé to mɔ̌ ba yi, é ma nɛ́ nukɔn yiyi. Gǔdáflígbe ka ɖiɖɔ ná mǐ to sɛ lɔ mɛ ɖɔ accident é to te. Mɛ ɖé zé kɛkɛ́ ní wa dɛ̌dɛ̌, mɛ ɖé zé mɔ̌to ní wa dɛ̌dɛ̌. Yě to nǔ kiko ɖó aján byɔ́ hwɛgbó mɛ ní kpá ovi. Fí ɖé è ta avun te mɛ lɔ ní kpɔ́n avun ɖó ɖá. É ɖɔ sukpadó, accident, gbakíjá, avun, é jló ná hɛn nǔ gblé ná mǐ to sɛ lɔ mɛ. Nɛ́ mǐ ka se bó se sɛ́n lɔ, un ɖi mɛ awǒvi ná dín fí ɖé gbɔn bɔ ɖagbe lɔ ná byɔ́ xwé gbe dandan ján wɛ. Ofá ka wá dín dó xyá mǐ ɖɔ to gǔdáflígbe mɛ, ɖɔ mɛ ɖě afɔ ma d'é sí lɛ́ɛ, é mɔ ɖɔ yě ba afɔ yětɔn kú sɛ́ kpɛɖé lɛ́ɛ, mɛ e sɛ́ kú lɛ́ɛ, mi ní ná nǔ yě, mi ní wa ɖagbe ná yě, ta yětɔn ná hwlɛ́n ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ to Gudaflígbe mɛ. Gudaflígbe ka wá ɖiɖɔ ná mi ɖɔ ní yě kan nǔ yě ní bo sán, ní wǒlí mɔ ná mɛ lɔ, mɛ lɔ ní yi ba yí. Gbigbɔsɔ́sɔ́ mɔ ná mɛ ɖé, mɛ lɔ ní yi ba yí. Ofásɔ́ ɖɔ ná mɛ ɖé, mɛ lɔ ní yi ba yí. Mɛ e sín lɛ̌gba ka to gbɔ̌ byɔ́ bɔ é ma ná, ní é ma yi ná gbɔ̌ lɛ̌gba étɔn, Guda ná wá flí gbedéjí, gbɛ ma ɖi kéɖé flí dé gbedéjí ɖó nylakan jí. Tó nǔɖé wɛ ofá mɔ bó ɖó byɔ́, nǔɖé wɛ angɛ́li lɛ́ɛ mɔ bó ɖó byɔ́, é ɖɔ yě ní zé Sezá tɔn ná Sezá, bó sɔ́ zé vodún tɔn jó ná vodúnnɔ. Ayǐ ɖé kpékpé ɖé mɛ ɖé kpékpé nɔ gbɔn to sɛ lɔ mɛ ní nǔɖé tɔn nɛ́ ní bo ba yí. Mɛ lɔ ní ma kpɔ́n dó adɔwɛn wútu, bó ma ɖó ba yí bló, tó e sán wɛ è nɔ sán bɔ é nɔ tlɔ́n ná. Ní tó e fɔ́ adǐ dó xyá ɖɔ fí e è ɖɔ kpɔ́n ɛnɛ jɛ así we te, bɔ yɛ ka mɔ kpɔ́n ɖokpó d'é mɛ bó ɖó ba yí sacrifice bó ɖó nya sakani sɔ́ ɖě we go, ní mɛ kpɔ́n atɔn ɖě kpo ní a bɛ́ ɖ'ayǐ, é ná wá wa nǔ jɔ ná we to sɔ. Wú gǎn ní bɛ́ kpɔ́n atɔn ɖ'ayǐ, bó yí kpɔ́n ɖokpó ɖó gbɛ ɖu, bɔ é kpɔ́n ɖě kpo sɔ́ lɔ sɔ́ ato fá jí ba yi, ní a cán kplé ní azǎn ɖokpó ɖó bɛ́ sún así we. Gbɛ ma ɖi ké mi ní sun ɖokpó, xwe ɖokpó, xwe nɛbí ɖé ɖó cán kplí, ní yě ní azǎn ɖokpó ɖó bɛ́ sún mǐ sí bló. Yě ɖɔ mi ní kan bo sán, ní mi kan bo sán, é ná wa ɖagbe ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Ní a ná nú mɛ, ɖagbe ná jɛ te. Vodún tɛ́ lɛ́ɛ mǐ ka ná sɛn flɛ́n? To Gudaflígbe mɛ, mǐ ná sɛn Lɛ̌gba Gběnyagídi, bó ná sɛn Gɔ̌ Agbádánu, bó ná sɛn Vodún Dúdúa, bó ka ná ná nú mɛ. Ní a tlú ɔ́, gbɛ ná tlú ná we, a sɔ́ fyɔ́n, gbɛ ná fyɔ́n xá we. Gbɛ ma ɖi ké mǐ ní fyɔ́n to égbé sín azǎn jí. Ofá lɔ mɛ ɖé kpékpé ɖé ná tún égbé gbe to sɛ e mɛ, é ná wa étɔn ján wɛ, bó ná mɔ étɔn wa. Mɛ e ma sɔ́ tún égbé, é tɛ sɔ́ nɔ xwé gbe, é ná mɔ étɔn kpɛɖé lɔ ba yí. Amɔ̌ ayixa děgo lɔ, é ná nɔ dě kpékpé. Mɛ ka wá yi fázun bó mɔ Gudaflígbe, mɛ énɛ́ lɔ ma nu ahan syɛ́nsyɛ́n, é ma ɖu fɛnnyɛ́ sín nǔ, galí sín nǔ é ma ɖu, to dǒ e ta yi jɛ mɛ, mɛ énɛ́ ná nɔ sɛn gǔ, bó ná nɔ ná nú mɛ, nǔ ná mɛ lɔ é ná hɛn ɖagbe wá nɛ́, to dǒ e to ayǐ jɛ mɛ. Mɛ e sín lɛ̌gba ka bɛ́ bɔ ní ma kpɔ́n émí ɔ́ ná gbɔ̌ lɛ̌gba to sɔ bló. Ní sɔ́ tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ to nukɔn yi d'é mɛ. Avɔsínsán é ná ɖe mǐ mɛ kpó sɔ́ xwlé kpɔ́n mɛ, to dǒ e ta yi jɛ mɛ. Mɛ e ma ka to vodún sín ayǐ ɖó jí lo, bó ka nyí yǐsɛnnɔ kpatáki lo, wú ɔ́ ní ma kpɔ́n ɖɔ mɔ̌ lɔ émí ɖo tábǔ jí ná angɛ́li lɛ́ɛ to sɔ ɖ'ayǐ. Ná sɔ́ fɔ́n gbe bó sɔ́ yi kwɛ́ din bó sɔ́ wɔ bǔ jí, bó sɔ́ ta ná nǎbí ya. Émí ko ba bonbon akla sín sálá to sɔ ɖ'ayǐ. Émí a sɔ́ fɔ́n gbe din mɔ̌ a sɔ́ ba é a? Ɛ̌yo, ɖěe ba é ɖ'ayǐ, ahwan ɖé fun nɛ́ to vo. Ɖě sɔ́ ján ba yi te égbé, ahwan ɖé sɔ́ ján fun nɛ́ to vo. Wɛ zɔ́n to sɛ e mɛ, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ wá xɔ nǔ víví, bó ná ɖó ná nǔ yɔkpɔ́ lɛ́ɛ, sálá ní su, bonbon akla, ahan ná mɛ. Nɛ́ mɛ lɔ tɛ fɔ́n to xwé étɔn gbe, ahan ma ná hán to xɔ mɛ nɛ́, osin ma ná hán to xɔ mɛ nɛ́, nǔɖuɖu ma ná hán to xɔ mɛ nɛ́. Mɛ e nɔ wá yi ɖó nɔ fun ahwan lɛ́ɛ, yě ná yi bó ná ɖó wa ɖagbe nɛ́. Wɛ zɔ́n yě ní ná nú mɛ, bó ɖó mɔ kpaxotɔ́. Nɛ́ mɛ lɔ to ná mɛ ján wɛ, nɛ́ okúzɛ́n tɔn tɛ kpo sɔ, é ná mɔ mɛ e ná fɔ́n ɛ sá amlɔ mɛ. Ní awútu lɔ tɛ jlɔ́n ahwi, é ná mɔ mɛ e ná wá bó ná ɖɔ yě amasin e bó zán, bɔ mɛ lɔ ná mɔ hwlɛngán to dǒ e ta yi jɛ mɛ. Ka ma sán, é ma nyɔ́ ná dǒ e ɔ́. Nɛ́ mɛ ɖé se ní bo sán to dǒ e wá e mɛ, é ná hɛn ɖagbe wá. To nǔɖé kpékpé ɖě e ná nyí xwlé kpɔ́n mǐtɔn, nǔ ná mɛ ná ɖe mǐ mɛ kpó sɔ́n awǒfiɛ́sa mɛ, to dǒ e ja é to égbé mɛ. Wú ɔ́ sú ka ná yi afɔ́nnu ɖó cɔ́ mǐ. É ná yi gbadanu ɖó cɔ́ mǐ. Mǐ lɛ́ɛ ma nyí kinkantɔ́, lǐnzɔ́nyitɔ́ wɛ mǐ lɛ́ɛ, mɛ e nɔ kan, bó nɔ sán lɛ́ɛ, wú wɛ xóxótɔ́ e sín nyǐkɔ mǐ ylɔ́ lɛ́ɛ, e mǐ ylɔ́ wɛ kpló jɛ kinkan jí lɛ́ɛ, yě mɛ kpó ná wá gɔ́ alɔ ná, bó ná kan bó ná sán. Mǐ tó akplɔ́gán, hunnɔ xóxó lɛ́ɛ, huntɔ́ hunnɔ lɛ́ɛ, yě ná jɛ jí bó wá sán. Adǎnklɔ́ sɛ́ tɔn jí lɛ́ɛ, yě mɛ kpó ná jɛ kɔn bó ná wá sán ɖó ɖagbe jí. Mɛ̌ wɛ ka zɔ́n bɔ mǐ wá to mɛvívɛ́ mitɔn? Hunnɔgán Ajinakú sun yí dó e awo nɔ dɛfɔ jí, mɛtɔ́ sɔ́n kú tɔn gbě Dagle, Ayǐnɔkɔ́mɛ sín vǐ jiji, gěmɛnu gěcláclá azǎn sukpɔ́ tɔn, ovǐ e ylɔ́ nyɛ gǎnyigɔ́ to gbǎn tó. Mɛ̌ lɛ́ɛ zɔ́n mǐ wá to mɛvívɛ́ mitɔn sín ogbe se? Azɔ̌ wɛ Mɔ̌ TV lɔ zɔ́n mǐ wá to gbe ce se to jlɛ̌ mɛ. Nukún ɖé ka mi mɔ mǐ lɛ́ɛ, otó ɖé sɔ́ sise mǐ lɛ́ɛ, nukún lɔ ma ná kú wá, otó lɔ ma sɔ́ ná kú wá, ɖagbe ná jɛ te ná ɖusí ná jɛ te ná amyɔ. Akpo ɖě mɛ mǐ nɔ ɖe kwɛ́ lɔ sɔ́n, bó ɖó nɔ xɔ crédit bɔ crédit lɔ lɛ́ zun Moov, bɔ mǐ nɔ ɖo to kpíkpɔ́n mǐ lɛ́ɛ, akpo lɔ ma ná tútú. Bɔ azɔn ɖé kpékpé ɖě mǐ lɛ́ nɔ wa, azɔn lɔ ná gɔ́ flá, ɖagbe ná jɛ te ná ɖusí, bó ná jɛ te ná amyɔ, ná mǐ mɛ nɔ mɔ, bó nɔ kpɔ́n, bó ɖó nɔ to nǔnywɛ́ lɛ́ɛ, nǔnywɛ́ lɔ ma ná vɔ́ dó mǐ. Ní yě tɛ sán avɔ̌, avɔ̌ sínsán gúdo, nǔnywɛ́ lɔ nɔ gɔ́ alɔ ná avɔ̌, bɔ nukɔn yiyi nɔ tíin to dǒ e ta yi jɛ mɛ. Kɛkɛ́nɔ zétɔ́ zé, mɔ̌tonɔ zétɔ́ zé, nǔnyínakan ɖé ná ɖɔ émí ná gǔ kplá mɛ to jlɛ̌ mɛ, hǎn gbɛ̌ ná gba hwɛn etɔn. Mɛ e ka dó tó we gbídígbídí, bó to hun zɔn jɛ, bó to hun wedó jɛ, yě ní kpé nukún yě mɛ kpó go ná mǐ, ná ohun wedó ní ma wá dó tukla mɛ to osɛ lɔ mɛ bló. Angɛ́li lɛ́ɛ ka ná gba hwan nylakan ná ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Ényí é ma gɔ, é ma ná byɔ́ agban mɛ ná ɖěkpékpé mǐtɔn to sɛ e mɛ. Angɛ́n ná gba hwan ná mǐ to dó e ja égbé mɛ. Bokɔ́ lɛ́ɛ ko kan, hunnɔxó lɛ́ɛ ko kan, agǎsá kpó kpó tɔ kpó ko kan. Yě lɛ́ɛ sú ná ná mǐ ba é, bó ná ná mǐ yiyi, bó ná ná mǐ gigɔ, bɔ ɖagbe ná jɛ te. Ényí é ma gɔ, é ma ná byɔ́ agban mɛ. Nɛ́ mɛ̌ lɛ́ɛ ka wá ɖó nǔnywɛ́ bó ná sɔ́ wá kanbyɔ́ ɖó dǒ e ja é sɛ lɔ́ mɛ xó go, yě ní ylɔ́ alǒkan 97 59 40 18. Mi ɖó mɔjɛmɛ ɖé, mi ná ná mɛ lɔ́ d'é jí. Bokɔ́ lɛ́ɛ, yǒ kan fá lɔ́, yě lɛ́ɛ sú lɛ́ɛ ná ɖó acɛ jí. Yǒ kan ná we ló, ó é ná jɛ dú ɖɔ bé mi se a? Yǒ kan ná we ló, ó é ná jɛ dú ɖɔ bé mi se a? Bokɔ́ awo nɔ ma ja vɔ́ byɔ́ mɛ ɖé gbé. Yǒ kan ná we ló, ó é ná jɛ dú ɖɔ bé mi se a? Abɔlú, abɔyi, abɔsísɛ, ná yi bo wá, é yi zaanɖé.